gha fi obọ yi. Ma miẹn ẹmwẹ ne ọ ka okhuo nii ne ọ gha die ẹguae ruẹ, wẹ vbe ovbi ẹre. I wẹ ne uwẹ fi obọ ruẹ yọ, ne uwẹ do miẹn emwi ne u ma miẹn ẹdẹ, ọnii ne I rre do khama. Wẹ! Ẹtin wẹ sẹ ọe. Vbe u na wa rhie aro na yọ? Egbe ma vbe egbe ghi ọkhọ mwẹ, egbe ma ọkhọ dẹ, egbe ma ọkhọ nene ikpakpa. A ya fi uyi erhan, fi uyi ivbi khian, eya ne ọ kẹke, eya ne ọ ma kẹke, a ma kene ọmọ lare, ghi winna nian, ọ gba dọ. Agbua, agbua, ọ vbe emwi na ru, ọ vbe emwi na ru, ọ vbe emwi ne ọ ma wọ ọmwa re, a wẹ na da, egbọ, agbua. Agbua ẹre nọ ba, agbua ẹre nọ ba, agbua. Mẹ, ẹ i re igbinna osuan mọ wa. Wa tobọ rhie azẹ, ẹ vbe rhie evba, ẹ wa ya nẹ, ẹ i wa ta. Ẹ wa rhie ya nẹ, ẹ vbe rhie wa tọ, da wo. Urhiri guọbọ ne yan, ọbo, ọbo, ọbo. Ọ wẹ ye tie na ọgua. Ivbe ọgua ni mẹ a do, ni mẹ te wi mẹ a do yọ lele. Ẹmwẹ na ikue na. Ikue na ghi khin. Ikue na ghi khin. Vbe ẹvbo na ne uwẹ jẹ na, u wu nẹ. I gele ye ubi nọ amẹ. Ọ ma mu ne ma gbe ko. Ẹ vbe ya tẹle ọmwa gbẹsẹ, wa ya san bọlọ egbe ya. Ọtuẹn ni kherhe. Ọmọ ne u mu ye ẹko ni wa miẹn ọẹn, te ọ ma ya ruẹ ya rinmwian. U ma rẹn ọna, irẹn khian ọ khian ikpan khiọe, ọ ye ikpan khiọe. Ne I na wa ghe wẹ nọ. Ọmọ ne u mu ye ẹko, ọ guẹ, ọ guẹ. Wẹ ma ọghọ, eyo, ọgbẹmọ, ọgbẹmọ, ọgbẹmọ. Ee, ọ gha khuẹn ne u mu ghanmwa ya gbe ẹmwẹ unu, ne u mu ovbi okuta ya tama tama wẹ. Tọe, wẹ ne u rhie. Ọkhe, wa gualọ. Uyi, ne uwẹ ru ma ẹsẹ. Ẹre na, ẹ ya miẹn otigbo.